ataupun warga Indonesia ni dia sangat memegang kepada Pancasila. Korang boleh bergaduh soal politik, korang boleh bergaduh soal agama, tapi dalam Pancasila mereka sangat bersatu. Sebab tu aku macam, wah, aku respect lah macam mana mereka memupuk orang kata semangat patriotik dan semangat orang kata kenegaraan tu yang sangat kuat. Sebab kau akan rasa lebih sayang kepada negara kau. Assalamualaikum dan salam sejahtera untuk kita semua. Nah, halo teman-teman semua, kembali lagi berjumpa di channel Bang Bahri. Buat teman-teman yang sedang menyaksikan atau menonton video ini, semoga selalu diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta diberikan umur yang panjang serta rezeki yang melimpah. Nah, jadi dalam konten kali ini saya tertarik ya untuk membahas tentang pandangan orang Malaysia mengenai pengalamannya merasakan hari kemerdekaan di Indonesia. Nah, di video kali ini saya akan mereaksi satu buah channel ya dari Khairul Jamain yang judulnya Auto Kagum Pengalaman Orang Malaysia Merasakan Sambutan Hari Kemerdekaan Indonesia. Nah, bagaimanakah pandangan orang Malaysia melihat atau menyambut Hari Kemerdekaan Republik Indonesia secara langsung tentunya. Nah, buat teman-teman yang baru pertama kali menemukan channel dari Khairul Jamain ini, bisa dipertimbangkan untuk di-subscribe. Nah, tanpa berlama-lama lagi, kita akan mereaksi salah satu channel dari Khairul Jamain tentang pandangan orang Malaysia menyambut Hari Kemerdekaan Republik Indonesia. Kita langsung saja reaksi videonya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hai. Nah, buat teman-teman jangan lupa dibantu subscribe channel dari Khairul Jamain ini ya, agar bisa kita melihat perkembangan dari channelnya. Sempena Ogos ni aku nak cakap pasal satu benda, iaitu negara jiran kita ataupun negara tetangga kita ataupun satu Nusantara, iaitu negara Indonesia. Tapi sebelum tu aku nak cakap satu benda. Dekat YouTube aku ada buat membership, iaitu membership RM10 dan RM15. Tapi membership ni siapa yang nak join boleh join, siapa yang tak nak tak apa, korang teruskan support aku dengan jangan lupa ya dibantu subscribe dari channel Khairul Jamain ini. Membership ni adalah biasanya aku akan buat live session lah, Q&A berkenaan dengan tip-tip travel dan sebagainya, dan juga aku akan bagi tahu korang adalah orang first yang akan tahu bila trip yang aku akan buka dan korang akan travel dengan aku. So dekat situ korang boleh tanya aku depan-depan lah. Kalau ni aku agak busy kan sebenarnya, tapi dengan adanya orang kata membership dekat YouTube ni, itu yang aku boleh bagi kat korang. Live session mungkin aku buat seminggu sekali, yang aku akan ceritakan topik-topik apa yang kita nak cerita dan apa yang korang nak tanya. Yang aku boleh jawab, aku akan jawab. Yang aku tak tahu, takkan aku nak buat bala tahu kan. Lepas tu dengan trip-trip yang aku buka, yang mana tak semua trip yang aku buka aku akan pergi. So ada trip-trip yang aku akan pergi, dan korang akan tahu dululah trip-trip tu. Okay, membership dah hanya RM10. Kalau siapa yang nak join, terima kasih. Kalau siapa yang tak nak, tak apa, teruskan dengan support dan subscribe. Okay, itu saja, kita sambung balik. Okay, cakap pasal negara tetangga kita atau negara jiran kita, Indonesia. Aku ada pengalaman. Ada pengalaman ya, berada di sana pada bulan Ogos dan melihat sendiri dan merasai sendiri mereka menyambut hari kemerdekaan diorang pada 17 Ogos 1945. So memang menarik lah. Mungkin aku dapat buat sedikit perbezaan atau persamaan antara Malaysia dan Indonesia dalam menyambut hari kemerdekaan. So masa aku dekat sana, aku turun dekat Jakarta. Dekat Jakarta tu aku relax dalam 3-5 hari kot kalau tak silap aku lepak sana. Aku pergi dekat Old Town dia, Old Town Jakarta, jalan-jalan sana, cari barang-barang, orang kata barang-barang rare dekat sana. Lepas tu pergi dekat Institut Kesenian diorang dekat Jakarta. Yelah, round macam Jakarta macam orang datang Jakarta, round macam biasa kan. Sambil tu jumpa kawan-kawan lama aku. Lepas tu aku teruskan perjalanan aku naik kereta api pergi ke Bandung. Yang masa ke Bandung tu adalah hari di mana orang kata hari kemerdekaan mereka. So menarik lah. Apa benda yang menariknya dekat sini, kau boleh lihat di setiap kampung ataupun di segenap jalan akan ada bendera merah putih. Diorang bukannya dipaksa untuk pacak di hari kemerdekaan tentunya, tapi mereka dengan sukarela ataupun dengan orang kata dengan hati
diorang gantung setiap kampung ada. Setiap kampung meriah dan setiap kampung ada pertandingan dan juga orang kata dan juga ada cara sambutan tersendiri mengikut budaya. Itu yang menariknya sebab aku pernah kerja bahagian korporat. Kalau korang nampak bangunan-bangunan kedai atau bangunan besar yang gantung bendera tu, itu adalah disebabkan kau kena gantung, kau kena paksa gantung. Aku rasa macam dekat Indonesia tu, diorang ada jiwa patriotik diorang tu sangat-sangat kuat berbanding Malaysia. Macam kita dulu banyak lah, macam dekat sekolah kita pegang bendera Malaysia. Aku pun sama. Lepas tu kita nampak kereta-kereta, teksi dengan bendera Malaysia. Tapi sekarang makin lama sangat makin kurang. Tapi dekat Indonesia mereka still maintain kan. Dan sambutan merdeka kita pun biasanya berada di sama ada dataran Merdeka ataupun di Putrajaya pertunjukan dan sebagainya. Tapi dekat Indonesia ni setiap kampung ada acara diorang. Bila hari merdeka je ada acara. Panjat galah lah, main sukaneka lah, mengikut kesesuaian kampung dan budaya mereka lah. Masa aku first sampai tu, aku memang terkejut gila. Satu, terkejut macam aku nampak semangat patriotik diorang ni dari kalangan anak muda macam aku ni, sebab aku bergaul dengan anak muda kan, sampailah ke orang tua sangat-sangat kuat. Mereka sangat pegang soal Pancasila. Diorang ada Pancasila. Aku rasa mungkin Pancasila tu kalau dekat Malaysia macam rukun negara. Kita rukun negara pun kita tak memperketatkan kan. Sebab tu ada orang yang langgar rukun negara ataupun yang masih orang kata memandang enteng kepada rukun negara. Tapi mereka, rakyat ataupun warga Indonesia ni, dia sangat memegang kepada Pancasila. Korang boleh bergaduh soal politik, korang boleh bergaduh soal agama, tapi dalam Pancasila mereka sangat bersatu. Sebab tu aku macam aku respect lah macam mana mereka memupuk orang kata semangat patriotik dan semangat orang kata kenegaraan tu yang sangat kuat. Sebab kau akan rasa lebih sayang kepada negara kau. Ini pengalaman aku masa dekat sana lah yang aku boleh ceritakan. Sebab aku pergi dekat Bandung, aku merasai pengalaman tu dekat Bandung, tapi bukan dekat tengah-tengah kota Bandung Maksud dia bukannya dekat bandar-bandar. Nah, oke teman-teman, dia ini menceritakan pengalamannya ya ketika pergi ke Indonesia pertama kali, turun di Jakarta, kemudian pergi ke Bandung, dan dia melihat di sepanjang jalan ini banyak sekali tentunya bendera-bendera merah putih yang terpampang ya di jalan maupun di rumah untuk menyambut hari kemerdekaan 17 Agustus. Nah, dia juga melihat bagaimana sambutan orang-orang kampung itu ketika menyambut hari kemerdekaan itu banyak mengadakan kegiatan-kegiatan berupa lomba. Tentunya ada lomba panjat pinang, kemudian ada lari balap karung, ada tarik tambang, kemudian ada sepeda hias, masih banyak terutama yang lainnya, terutama lomba-lomba yang memperingati hari kemerdekaan 17 Agustus. Tentunya ini membuat terharu para YouTuber Malaysia ini, Hairul Jamain ini, ketika membedakan hari kemerdekaan di Malaysia dengan kemerdekaan di Indonesia. Ini sangat jauh sekali. Indonesia begitu sangat nasionalisme dalam memperingati hari kemerdekaan Bandung tu. Tapi aku masuk ke kawasan kampung sebab ada kawan aku orang Malaysia yang tinggal dekat sana. Sebab dia buat kajian dekat sana lah. Dia ada link dengan universiti dia lah, Universiti Bandung dengan Universiti Malaysia, UMS. Dia orang hantar student orang dekat sana. So aku jumpa kawan aku dekat sana, dia tumpangkan aku tidur. Lepas tu aku sendiri tengok proses dia macam mana mereka bergaul dengan orang tempatan, macam mana orang tempatan sana sambut dan menunjukkan bahawa hari kemerdekaan yang diorang sambut ni dengan penuh bangga. So satu benda yang aku respect lah compare. Kalau kita dekat Malaysia mungkin 31 Ogos tu kita duduk rumah relax kan, semua tengok TV, tengok perarakan dekat TV. Tapi mereka macam aku cakap tadi, setiap kampung ada orang kata mainan ataupun sukaneka yang diorang bawa dengan experience ataupun pengalaman yang sangat bagus yang aku boleh rasa macam kalau Malaysia boleh buat macam ni memang sangat bagus lah. Maksud dia kita ada satu benda ataupun kita ada satu hari yang kita kenangkan dengan bangganya bahawa kita adalah sebagai rakyat Malaysia. Itu salah satu perbezaan yang aku nampak lah. Sebab aku rasa dari segi orang kata memupuk semangat patriotik ataupun kewarganegaraan ataupun kenegaraan ni, kita patut lebih belajar dengan negara Indonesia. Macam mana dia orang kata memupuk dekat setiap
orang ataupun setiap warga negara dia bahawa Pancasila tu adalah amat penting, iaitu menghargai negara korang itu adalah lebih penting. Sebab aku jumpa dekat luar, ada orang Malaysia yang dekat luar yang travel dekat luar, yang aku jumpa dia kutuk dia kutuk Malaysia sendiri. So aku macam tak faham kan. Engkau orang Malaysia, kau pergi luar, kau bawa lah nama baik Malaysia. Ini kau pergi luar, lepas tu kau kutuk Malaysia dekat Muhammad Saleh tu apa semua. So aku macam, kau patut cerita benda yang best lah kepada orang luar, supaya orang luar tertarik untuk datang dekat Malaysia. Tapi bila kau cerita benda-benda yang tak best, itu satu masalah lah bagi aku. Sebab aku rasa kita as a backpackers, aku sebagai as a backpackers dulu lah travel, aku memainkan peranan sebagai duta kecil untuk mereka datang dekat Malaysia lah. Sebab untuk merasai sendiri keindahan alam kita, makanan dan keramahan rakyat Malaysia tu sendiri. Tapi bila kau kutuk dekat luar, dia jadi masalah. Dia jadi, aku pun kalau contohlah orang mana contohlah kalau orang France, orang Perancis datang kat aku, dia kutuk negara dia sendiri depan aku. So aku pun rasa tak best. Aku pun rasa macam, kenapa Mamat ni kutuk negara sendiri kan? Kau sepatutnya promote negara kau pada aku kan, sebab aku seorang traveller dulu. Kenapa kau kutuk negara kau sendiri? Dia konsep dia lebih kurang macam tu lah. Tapi itulah, kita dari segi patriotik tu, dari segi orang kata sayang terhadap negara tu, kita masih kurang. Aku harap mungkin kita boleh belajar sedikit demi sedikit dari negara Indonesia ataupun negara tetangga kita. Untuk rakyat Indonesia yang menonton video ni, terima kasih sebab memberi layanan terbaik kepada aku semasa aku melihat sendiri dan aku merasai sendiri bagaimana kamu menyambut hari kemerdekaan kamu pada 17 Ogos 1945. Terima kasih. Tak silap aku tu tahun 2017. Kalau tak silap aku pergi sana. Apa-apa pun, terima kasih sebab support. Jumpa lagi untuk next episode. Assalamualaikum. Bye-bye. Oke teman-teman, bagaimana tadi kita melihat atau reaksi dari orang Malaysia ketika pernah merasakan hari kemerdekaan langsung di Indonesia. Ia sangat kagum tentunya dengan penyambutan hari raya kemerdekaan. Bahkan dia sangat terheran-heran tentunya ketika melintasi jalan terpampang bendera merah putih, kemudian banyak warga tentunya bahkan di kampung-kampung tertentu ini mengadakan lomba-lomba ketika menyambut hari kemerdekaan. Nah, ia membandingkan dengan negaranya sendiri, yakni Malaysia, ya, yang perlu banyak belajar dari Indonesia dalam menyambut hari kemerdekaan. Karena di negaranya tidak ada seperti yang ada di Indonesia saat ini, seperti menyambut dengan berbagai lomba di satu hari kemerdekaan itu. Di tanggal 17 Agustus tentunya banyak sekali lomba-lomba yang diadakan, bukan hanya dari kalangan anak muda tetapi dari kalangan anak-anak muda, bahkan sampai tua-tua pun sangat nasionalismenya sangat tinggi untuk Indonesia menyambut hari kemerdekaan. Nah, buat teman-teman yang mempunyai saran serta masukan bisa langsung saja tulis di kolom komentar dan nantikan video kami selanjutnya untuk menyambut hari kemerdekaan di bulan Agustus ini. Untuk itu saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.